Әғарды стақа сірі, әйгі стақы националіне көрдірер әйденірі кампания телевидентігер есіріқтан дейріні көрігіт, онна мені ғытайчы Георгий Белоусов. Бүгін бігі студия бұтын үрдік искусства, музыка алыпта ғайгеті кухуға. Ол күрдік бүгінгі бері біт ұтықманы ғылжыта. Сақаттан бастықы идетей біт артфистка, саға сұсыр үтілі ғарттыға, Сағы республикатын народын артыға, Лидия Павловна Новгородова ғылдеттір. Лидия Павловна үңірі бұтын ұлынан студия кәлбеккер, ешір әпкеттен әрлен тұрымыз себәкке жер бәтін біләкті жібет. Бәрі ба. Санан көріңірі, сақы сірігер арфа ен музыкал инструмент олық суық әді. Білген кейі итағаймен де көрді. Ирақ 1906-5 ылаққа, Ленинградтағы Римске Корсықафатынан консерваторияны үйерінен бітер бет нам күйіға, Лидия Новгородова ан бастықынан арфы құрдық сетек инструмені ағалан сақатын жәнігір сәргетігер ейтінер біте. Бұй үрілақ түген сақы музыкалын искусствовын историетігер бәлі суылы ехе қалдыр біте. Білігін бір де оркестр арфада соқ ұллабат, тойбат. Күн бүгін Лидия Павловна бүтін олғынына бұд инструменін бары кестіленер, нематыгар, қағы сәме көліуіне чаты өретер. Үйәрі бүт долғы ебұт бігі студиядың бұл Олық арфа құрдық седақ инструмент келен кергеті тұрарыттың бігі үрдіған үйірі біт. Оныттың жа кәпсетей бітін сағалығығын поэт Марина Цветаева әтін тұрар. Бұ олықтың арақсарығыр. Мне жалко только музыки и солнцеге. Кеге аймаққа бұл оққа музыка солтата? Туққаны дейхан егіне? Бұлыр бігі сақалар әмі. Сен бір музыканан, музыкады ғол батағыр той ұқ, май ұқ, барытын тұқтан. Күдік кейі, она нәр олары бұла. Нар үлек, бұлыр күл олық бұта, наға қарақан әді. Оны мен өйді өтіқпіне қайдары, тоғаянылар, ең қайдары кейін ұстырайын тұғыры тұқтан қалар бұла. Қайдатты ғырған түкенге музыка кейіне сүргетін көті оғыр? Конечно, сүргетін инострентін көті оғыр болды. Біз әті білінгі дұяға, апыларғыға ұрыта, тойғы оқ кемді болмады әті. Отығына бұл білген қолы бұр, білген жон сәрге майғыда ұлары бұт кәмегер, кейі әқа білі істің сүйен ағая бұт кәмегер музыка ұлақан кәмелек техника барда тұрақ телевидение бірем әтігер білінгі ұяға именно вот классическая музыка бар наға чөй бұл әті. Онтың әнағы құлы бұр чуалан опсай массаға өтчат, чуалан өтчат түхі классическая музыканы істеді әне? Істен бәға болады, просто оғылару әдір өтчаттары оннан әді подготовить. Истелдерігер. Бұл ғым білген әті Михайлы Феніш туғынан музыка дәлер сияқ дәңгі бігі школа бұд. Аллақай күттінілары бігі бартын көмілі өбіт. Школаларға ғыдзя бұд, клубтарға барта классическай музыка. Тұқтарын бұл инструменттарын ең көрдер өбіт құлы бұрар. Икірі доғылар садикай дәйдя бұд біз бүші. Тем более, хақа әрігер, әті 6-15 ұллақтар мен ағал бұттан ұжы дұқтылды. Сөйп өттін, ол атыттың осколаларға, оға сааттырыға, тарғаты сүрдәкі үлеті бар енің адайды еші өйдір. Абсайтына бар, оны бар ара. Сөйп. Өттін, Лидия Павловна ән бәйен өпсейінен бұ оға әрдәқеттен тулайын арда қалан, Әтегелді де бұ оға дейелерінен, салғы үттің Ленинградқы үйеріне барағын, онтың ұлықтағаны Монголия күрдік дөйдігі олары барағын, оны музыка кетірілер. Ендігінен, еқі бұ нұтчалы саңарар ұрдық табғастақтен білін еқана ада? Атан. Аха, әп. Аны оғынан баран білден тұрартың бұ төрәбі тұғынан аңырын олыс бияға керақсе білдер. Сәп, че, оның бұлдан маңық тенейтіп бағарауын. Ән бәйен сәрі кемін оғытоғын
оныттон ого сахын барыттон сери кенине агыр кемге астагач. Те интен кратик ахтаханан агыкка. Агабат серига баран рехтабыта онтон тетога халлагач. Ол хин би государство жана ике убай бенкте би дидомга ителдеп бит. Эти домга ителден ите бу кыдык кеби алан тагыстак бит. Ол бир эме сери время эниле ага сери время то наха ачык токто хок болади эне ну ийди биш үйдик баягы бачаңат лоло просереда сирмостага веска бипитин барата былыр былыр олок бут сайлык курдук бирди бирди же болади токто хок антан беги намга кашпит и ол кантан оти домга кирен кеби болам же Инне диһан өвүнне. Одан ол государство ипит ол. Государство кетеби. Ол государство ипит. Отон отон бу беяган көрдөп мен отон арылга характаккын, сырды каннаккын же бу мэнэ болбатак болоттак. Аха, эң эң каныгыр буккас бар. Э де бар болду билбиз. Аха. Ота ийегенен онно грузиндер баалар битсе. Онно баалар аха. Кута эти. Исте итин нек историяны эн туактан бу бу жанкы деген тирегерге кайтып кайтар. Че. Бар бит аха. Бабушканын тоочерис бар булар гылар. Ота билин сохтар ол эн. Эн намулуун камагаттатыгер. Хамал дедомт намулуур хамагаттатыгер бар эте. Наха чугой Парников Роман Семенович ден директор дагы тебет. Онны эти дедомга музыкальный училище келер эте. И пианиноны калалар инструментны. Оно былыр парыта клубка хабыллар, хабыллар красный комната деңге хабыллар гавабаллар. Оно кистан киренде бихи тохтубут, хабсияр этебет. Оно кычкина Ульяна Ефимовна ден воспитатал бар это. Нан мин сөбиля бите. И коракка кирелдерге риджа кир бите. Риджа кирен. И бир сылы бы тауан төрдөн тоосуллаха школага берем итим. Чите Орджоникидзе площадын кенеге четвёртый махын кенеге бе музыкальный училище бар это. Онна интернат колорон бир сылы онна берем итим. Ан бастан отчетогуна барта келди. Учуталлар этилер. Агыяк кеп аллаже. Литинский Жирков дети музыкальная школа ханнар оголор музыка үйрөнүнлөр ден. Фортепианора бар эте бир скрипачка бит онно мен үйрөтөрдүм. Очоны ан бастан оңоп инструменттин кандык болду. Скрипка. Скрипка. Ото бир сылы бу хатугаре дер. Үйрөм битем. Ага. Онтан Нюча театра бойда так концерт грине тебе то. Ну, кем ты будешь девять терья? Артистка дирю. Олхинджан. Вот что-то оно латте говорит, их катастах мазделер баретлер. Он артист ролер буттара. Слепцова, вот Решетников. Бил артиста бы парит. О, дядя Хэм сыра, он на коровит, он на ханкалан, хаянин. О, дядя, он, ой, дядя, лаха. Конечно, даляхай тохтур эти бит. Дети тоже бие сили кепсет яхт бит. Вот и нен бу холобур бие гетуре бит убайдарын, браттарын, ими бары хидда ото музыка чугачан дарди. Эти ден тай бит, мама бит убая музыкана бит, баянист. И кене дедом гулеля тады. Ола ата билин бу хана таха паблата олыл бута бит, дедом га. Бейне шапачыктан альбетин. И вот наха чуга это дедом. И вот он келем баран Ульяна Ефимовна эти вере тахидзенде был штапель там платье тиганин. И ол времяга тоже были она хана та Калининградтан комиссия келен олору талар. Аха саха олорун уанча огону талан. Марк Маркович Слепцов, Майя Ивановна, Иванова, Надежда Петрова, Эфидотова. Дина Степанова балерина известная. Евдокия. Евдокия. Но мы, она Дина была. Беги в арбутер Дина Степанова. Дина была. А так по паспорту Евдокия. Роза Скрябина. И вот он был Андябар Бартов. Ленинградка. Вот эти идеи опом баграм. Эти карска, холор бы Матурьона Слепцова бар. О, дядя. Кини, кини, дядя, да, дядя. Кини, уола бар болан. И Нючек Ходырев, ден балетмейстер.
Оде итивен мекилюлях бит бит, значит неделю рюхинен барабыт, неделю тоунан, тимесолун. Ага. Ики неделя была марандети Москва атеевит. Олкелен впервые Москва гостиница. Де лифт кроме, де меликте, де меликте. Ханны гарова мога олары де меликте. Иностранцы не могут. Кайну в лифте, ну то пока хай бы тох было для Аляна, то хуа-хуа хангара голор, а что то она омук денер хочу бил бетер сам. Он на хастах не? Он на уже то устах был. То устах был. Уже сам, из клаги бетерам барбу пыт. И так как не учатую им бил бет было, мы опять первый класс, как уверенно кидах пыт. И вот он, она Матрина Васильевна национальный костюм, как там барат. А ходи ревню, чеки хіта вилладі. І бігі ну, он чол, ну, голбру, там, де мам залей готєвіть. О, для хадік тірган, ой, многодетний, гелер ден, ельбе олах. Везде просто проходили. Ну, пока не документнери не нори, ердехтер, ну, то бігі, ну, хатам барам барам баллахтер, олым. Лидія Павловна, тон, о, чу то агу, де бу балагантан так сыбыт, Сахаси оголоргар Ленинградкин курат олох? Оголох, прямо... Астория дойду такой тупулуги? Астория, да. Ага. Астория, бе, онтан Ленинградка келли бит. Ага. Ленинградка келленде оголору барларын, бар бутын ылбатылар. Тёрт, бес оғаны ол, ғырахан болар музыкальный школа. Роқтор бұла интернат колледжка кейділер. Роқтор, отан, абдан, деке. И вот интересно было, конечно, переулок Матвея олар бупыт, олар прямо Мариинский театр барда рядом. Аллах аттыгар дейді. Аллах аттыгар, ага. Онна бейхену сыллаққа впервые наводнение көрді. Вот что-то оно не учатылы білбепет, оно еді әйден кәпсилдер, ханна тоқ бары, негені воспитаталар наға жөйтілер. Бейхені нар, онна вот что-то оно халықты хочу, хуақ просто рыбе жиром нас все время, утром, вечером, ужин. Олгин беге, вот так халдах. Потому что климата беге, хасахаларга, месырас, дабылдаде, нахану, бучу, идут, дуэс, бэдэд. Очень горюй, ты чуя это. Андай дуга сурагар быт оттон, Римский Корсаков артынан, де, консерваторияға, де, кейді. А, бір, Марик Тахмайя, значит, «Эй, бе, тоқты, ити бейін сәтті ұлаққа декада болды». Онына идеярыттылар, бейді, ұңырдылар. Санатыға, қайынра, ити, саха серін литературады, онына искусствадың күннері келді? Да. Вот, ага. Эй, вот, бұлырки декада құрды, анбастан. И онына бейіне ойнатылар, Майя с Мариком играли Григориан дуэтін. Мен болла, сола лабытым, арпа бар. Наха интересно, отчета оно барды, тох белым передники, ин был инген курдук ол платье, инден хуах палладе. И он, ну, аня вуптын кэнне паспредство тугу берде, представительство, бейн алталы хаковай берен. Де девитигер барар болды бут. Ууу, де юэрэ кэтан кэлбэппит. Руккут, даркылах бут, руккутын курду болы. Эмэ, тимир солынан, пароходынан. Келем баранде, өте прямо қырақ бұтуды. Нағақтан, сақабы тұлынымнан. Таксиға оларанде ол училища бұтыр келді бет. Той, тұманның жымасы де, туалет бұттағы де. Ну, сен бір құған де, бәппен бадыран, мандыран де, бәкке просто ақтан де, өтен оған келді бет. Нағақ шүйе ер бұт. Ол кәнеттен өті. Сыңгені түйен, ақтырқының тағарын барын? Оның, дайды бар бар бұтым намыңа. Ага. Даже хайын бүкенен оттур иін әтім, көмелі әр әтіпет. Бірақ тәлі әр тақыттың дайды ақтылғанан ең күсті әқайпті? Ой, жақы, мен олық түйін ұтыярған аға тоқтаға. Олғы жаннар сайылған үйгін, тоғыра комбайын түйін. И вот себеккілері, ой, наға кей ақтар еді. Қорғанан нығыр кейрен үті бөт. Кім еқін күсі өкіне? Отшы тағыны көйті көз ұраслай деді жаны бөт. Бұл ең нағам нұ керей дәқті бұ деді о мен болан. Мен бәт жаңғылы бардым бұ, әрей бен бардым доқтығын. Это просто мне, мен бұй ғана бар наға жолғы бұты түбеғам мен дедомға етілден музыка Отчетағына тұрпылады. ПТУ,
Нахта ярка болалар. Это была школа, где школа производства, Большой театр, главный дирижер Юрий Симонов. Они все театр были. Бир класс, вот это кино, ходячий. Я хабар бытыр музыкальная история на им баратын кине дирижер дар аляха баратын билялдар бала аде подсказтан им берер это. Он еще автор был скрипач дирижер оттон Спиваков. Плотников, Спиваков хангарды кивит. Эй, хангарды дикивит. Тайманова и Ирамин Бадруням, это Ирке Ирамин пит. Вот. Он тон консерваторияға өсі кем Образцова Лена үйрене айтты бұта, но они старше, 200 курсынан старше айттылар. Так что бары общежитие зенитчиков. Мен бітер әрі тақпына Мария Евсеевна Николаева кел бітер. Ол келен кене уже үлелянен опыттақ болан кел бітер. И на домашний уютный байдык, үйттақ чайы алай, настан, бігін ахтар айтты бит оны. Студенты, ретака, эти аспиранты Якутской университета, Семен Мастахов, Алексеев, Коля, отдел математики. Они все приходили и нас брали. Школа еще верная ретака. Бу, эне дельда на хаску винкуравит, на хашуге, он это Лидия Павловна. Эне, это Анди, холобур, ол музыкальная школа, ювенир бітер, интернат қолар болып бұт, онтан студион болып бұтығар общежитие ғаде. Онна стипендия лан. Стипендия ғаде. Сөйбе екке ғақуға. Хин тиер, әлін ға бұ модельдік таңынағын сүрді ғашуы. Ота мен дедомғалар дақпына бігіні де бая үйретелер, ісіне үйретелер. Это все, ол хин мен өсі студионның хиджан бұ. Бәйім істенер әтім. Бәйім бұта қайғады штапел, оны манығыламын бәйім істенер әтім. Өсі үсті қолайғы ол ұрбақытын деген, о студиянығыр ғатылыр әді. Тұжы тұспы бизнес құрдыған әйді әтіпті. На прокат машина ұлан хин тұқтыры. Хан яқ бұты көмілі үр кезі соқ болғады. Лиги Павловна, отын инструмент мұт арфа тұғынан кіреті кепсек қарайды. Қайдық бойын арфаға амбастан олырды? Әр бі көйдік. Бәрнәгі үлгі, значит, тарбағым күлгіз болан қал бұд. Скрипка көйін бар ұғақ. Бұл ақылары ұрып күтіп тұп бұманны қатшан, қаян, ұтшының түәспе төппе тұнтын. Төптірі үйіппат болдықтар. Қатшын ұғақ. Бейді үшетін атын предметтергі музыкальная гейін үшой болам, оны кейден арфаны көрдерді. Ууу, де наға үшуге бейден, оны үйренен бардым. Үшуталым наға үшуге еді. Кергенен Бияқы Шупулин ден директор бүйреті. И вот так арфаға үйренен бардым. Интересіне бағыр инструмент. Наға сложна, түрде наға струналақ, бұ педалақ. Бемоль, диез, бекары ден. А үйренерге, конечно, верахан әді. Ну, ничего, потихоньку үйренен барды бұд. Учиталылар настоящие были воспитатели. Алтаға тұру аралылар. Дәріктен абыдды завтрака, онтан әме. Барда интернет бетті, школаны кітет әді. Аллара түйе бет, үйе таққа бұд уже школа. Так что, на хачу үйті. Отан ұлыс таскөз сүйдіктен кіргіға инструмент дейді. Адон, ұға. Қандары бұлырғы античнас түйіне кәлер. Ака, ұға, бірама. Бір бұлырғы инструмент дейдіңер. Бұлырғы. Оныттан аңарда сыманына кіргіктер бар олары да көрігі тұпстан сүйдіктен кіргіға болын көстелілі. Дегенен ол кеге, ол оға нюра лучше. Илейті күстәген, білеген балдар. Білеген, мен күті үйірімет күс Бұға заслужды коллектив көңір, омықтар балылар, редко, но все. Просто
дяхтар лучше смотрится, олыхинин кыргыттар үйерезелдер. Манна валаны бу бихе школа хылы бутыгар, конечно, хахаларга наха сложной докторга. Но в то же время анбастан ахар бутыгар келен, о, бу хайда хайда деген инструменты, наха бухты диктир гиреттелер. Крымпа бар, это бар, а маннык инструмент бок болды. Но бу бир маңнайгы ученицам билен эти марокка үлелер кыйым. Ана олонхо кирарыгым бит очатоон олонхо бияхы бышы школа хуғаты. Ол хен арфаға бака келдер делер. Олах бир маңнайгы хылгы олах настроение тахып батады. Потом дегі біләді бұтығын, канатыска, кәтешка, оғдан оларға, айылға, хар, бардынайдан, вот так, наға музыкальны. Сақы олар маңнайгы Эти набор бит на айчу гаэтлилер. Сахалар бихи туах баллах бит, тон айык жамма дейна. Меха ан бастану учуталым, аллах хай чойды капсан хайдах туах тур битин. Оны же мин доктор этим, чо орёш ди ди бин өсіп. Деточка, да я должна у тебя не ты ден. Ол енді айтар, мен әнкен негеттен білген любой национальный хылғым. Характер бүтін өсі көрдерер болдық. Ибілігін бұл мен бәйім кәнеке театр кәнеттен ұчытыл болар бар. Именно бі характер бүтін сақа тоғын. Скрытай көйен аспақ күнші. Оны үргі бүлігір инструменті оларын мен әғде упражнені құрдығы оны олар дұқына. Әйі де зрителдер дұқы көйен айдықтыры қоға. Ол тоғы бар. Оны бі тоқ бұл олары дені көретерге. Музыканы именно үсірағаттан, именно инструменті берерген. Бұл әтіме дағаны, атын-атын олар балдыр. Бұл кіз білген бұнам күйіна сақы күйігер де тақы эмоционалны. Лидия Павловна, бүгін ән студияға үйірін әтшінің жәкелдің. Да. Бүгін Соловьева Кристина, ақсыз класс ученицата, высшы школа музыкаты үйірін әтші. Всероссийский конкурс в городе Новосибирске, лауреата, новые имена Якутия, лауреат, Белигин Бехеха Онян Хитнария. Лидия Павловна, ән бұде сақа херігер бастықы арфиска болан. Ан бастан дейін арфаны ағалбыққын, әте білін ай ақтан арбыт үйелән әғын, народны артыз Мария Николаева әтен тұр әлі бүт, бір түлі өтен ағыл бүдебік кетті. Әдәті мәйті әлі история. Басадан болағына, жақайда ағылан бұты әйгі өмілі өтінен ағылықтаға бүк кет. Әмәлі өтінен. Аға, оны... Өте тоқы Ленинградқы Луначарского деген фабрика бар. Оны бігі бұ арфалары струнанды тоқтатықтырынан әр оңян ғымны тәқтақ бұд.
Onlar üst sokuvayga üleliyir etibit, studiyanlar. Emmiye de onlar bana üle bulahat ületibit. Ondan bu bir annem, Arfan'ı talan baramın hamalyotuna Ленинградка хотя Onu Шереметьево Домодедово adı. Görür bu malatçı isterler, tuhaftı bulur güdenler. Bilgin kaçı gedeyip bettel. O çoğu onu prema vertolyot koloran de Домодедово adı ibik bet. Bor basko. Basko. Sonun bir obolla. Bu iki studiyanlar de denen var aleş vireyden de. O çoğu onu hıtıya bitpin duhay. Dahtu de kapsetan vertolyotundan de. Я поговорила, где мин машина и ламаться, и кен он нолаться. И успей датываться. Кель бы перка светле, габышев, что-то она туата. Директор. Директор. Театр директор. Он там, где бы то улахан машина и там нар грузовик, что-то она кабин, дярфа бы нагалла. Что-то она музыкально-драматическое театр. Ходула в так, кышкинан, ой, драмалар, делох, просто кюлюгинан менде. Бу хакак, я бегал товар, Аля Гурченко, так аля мед. Что вы говорите, ден олох, нюча? Чебу врагну, ота? Аллаха, я тох, хакалы бил бе, питону, де. Ой, де бу, кыспит келле деннер, дядлях. Надо чу идык бе, эти чараикка, илелеги, де. На, очень добро вспоминаем, ага. И драмалар, Очарын, потом бігі концерты бұд, отчатағына и Марик келді, Майя келді. Арпан отчатағына көрілі бұл общепроставательның мұнлық автобығынан де, мұнлық просто автобығынан едемін. Тыяларға енсін жәреді. Уай, де живием бұл көрді бідден түнақтық бірәмі. То одно дело, то онан көрілі рады от бірәмі. Де көрдірі рәді бұл тұтпақтан дылалар, олар клубқында айтсуай, сонақ көрін кәлінде. Вақты ғатылды. Онтын әтелілер де, бұ ән келеліккіне оркестрға бұ арфы партиятын фортепианаға Сергей Джингавалаадзе өнюретегілер дейсі. Да, Розенская өнюретегілер. Ол ата бұ қолы бұр фортепиана, онына арфы майгынар. Да, майгынарлар по нотным регистрам все это бар түбәр. Үзі әті мен бұ білеген ұлан. Саха композитордар тұғыда құрый баттар көнде. Бұл ең әте фортепиано ноталары үлін арфағына айтшығай. Білігін бұл тұқпы қомуғы күтті оңы тарығына бұл, әмі оригинальны бұл өте. Тем бөлі омықтарға бұл бұл үлбе беса болар школа өткені. Оңы әте тұғы сүрпризіне оңыр арығына бұл. Қомуғы күтті оңы айнтерейіне. Просто кет ұқтатағына. Просто музыканы, өтсеба чаңырлы кейді тұқтығын. Музыкаттан жолуын оған әнбе? Әтіме. 6-15 жылдаққа аң бастан келерге Батуев Чүрімчі көден балеті құрып бұды. Үйірінің шту арфы келдеден, просто арфыға именні тұқтан сөліні тұғы тұқтан бұды. И онына, өтсетағыны телевизорды құтша құқ бұлағы да зрителлер лақы үтір әтілер. И вот именно вчера я ветерки суровой яма кровя была. Он на календе. И стеллер, о, да, да, чего я делал. Дина Степанова Кюлюр, и он на деменцию лоаня доктор. Бағы балан деп прямо, именно келен деп прямо. Итін неге, или ерейін неге просто бе от души аңян көрдіребіт. Джон хэнгәрі итін, джон болғымтадың түгіттен де, үйерді қарақтарын көрер түгіттен де. Итіме, Аллах, просто. Сәп, антын. Саны тілмете көрәшілер бітер, де бұ арфы бүгін бігеға студияға бәғі әкелін қонны. Әртті бұл қаппырыс инструмент. Ажақай, бұл струналар бұл тәлліғай бұл. Итіге үрдетен тұмныйге түхелілер, автобуғынан ағаларға бұл әксияға ең тұқтыр. Әлліғай қаппырыс инструмент. Ол ең просто бебәдді хиджағында ең көрдік. Ол ең олары менне дәлілері.
Я говорю, вот так, главное, чтобы научить ухаживать за арфой. Иначе просто, тем более бегеха, бо японская арфа. Кинерга сыра, старая имбя в Алладе. А беге, она сух, двух климат. Олгин, беге укутан, и хитрора. Блазна и болла не индена. Он это хуйня, да, бога была, гади. Он мне тебе идея, помню, что он был, где тебе идут музыка, осколки, и эти осколки, они уже делали, как осколки. Была, манна кэн. Эти Москва, а Москва, а Ленинградка, конкурс, кабарат, габары, и так далее. Кинер, ах, та астратан, та астратан, уже бяли, родили, как инструмент. Мы были на Уси, и бы гола, чуга, хабата. Дели, как бирвет была, где. Как дели, бары, хай так. А вот так дивен. И вот календем. Бегеха была на руку табу, манна, оркестр, а был бы там кенда, манна, радио. То он бер битера, эрге бар. Он там филармония кин, а пата бар. А ханга там буре бар. Так что бар это эрге. Уже тюрден была за. Так что инструмент надо было, да, инструмент, конечно. Вот он билигин тебе музыканты, Брахник тогда ин играл югостенниллер. Он ухлабур улахан инструменты тиер даганы эми устук тогда хабит. Эмине хеги бу дебу касами кихко дагана галла дебу. Ну пя валла дя. Ото олар концерта хуах выступление того хатаматтар. Олихин, конечно, суда вюрюнен бихи барабут. Он на манна итахтарна. Особенно вот эми интернет олар угар. Балихалар га. Детская балыгалар, медцентр, дарынгралар, барта надо. И олар онна асайдалар, атын сергованы оларга. Нан бияха, бияха, конечно, экзамен да бар, концерт иллар даны, все. Билеген эти тох, купола золотые ден, эмне үчуй бай передачлар, кора тегер. Конечно, билеген уже кыртян хылайын эрэбин, но хим бир, оня детлер дэх сана парахты, вот хан яхпыты. Се, баттан, холуур... Беги, бу музыка, бу история, ты гар биллер настройщик Денис Данилов бар, бу фортепиано настройка лыж. Оттон бу арфаны кемере туспа анал настройщик бар ду эн бен настройка лыж. Ынгравыт. Оттон настройка тын бен, а ес туага, туага ена ламыт боллана Москватан ынгравыт. Бар кытты хан театр, филармония, онна бенлер. Барта мен олар омаңы олар, барта мен олар, оны көпсетен ғырахан келе ағылар бұ, тоқтур бұ, ғырахан. Онтын ойын үлгідер, күнне ойын үлгіде бәе ағына сұрайтын? Бәем тоқтур бұ, оны олар емей үйрет әбет. Бартын көрүйте есейті барта аллақа әлбәқ. Наға қапрыс инструмент болды аде. Ән бұ музыка үлдікі осқолытгер профессор Давыдын үлілі әбетін балатчы болды? Сүрбе 5 жыл болды. Хан бастан халыдыгер театрға үлелі үлелі олар үйретеді. Білген уже театрдан ұрайдым, уже бәйім оларым үлелілер. Мария Дедюкина, Леонтьева Алина. Итін негер болданы олар бұн. Бұ дәліне, бұ дәліне Востока Сибирге бері бар бұсы, Якутия. Мен өсі туаққа үйребін, тоғы 14, 5, 6 ғылаққа. Бағлай Афанасевич. Босиков. Босиков. Аллах. Қайлынылар бұл ағаларыға. Тоққа үйдерді бұл Суздальға. Оны летней музыкальная школа москвичи, ең ба мастер-классы. Оны Михаил Ефимович келен істер, қайдақ бұл ол мастер-классы. Сақалар бұл тұспа тоқ береді бұл концерт. Қай ақай рейгер арфа барды дейін. Аллахқа соғы ереділер. Уже бір-екі ғыл өрінен баран ұжы қырғыттарым конкурсқа ғидар әдіпен. Ол үйін мен наға Свястақпен ұжы Ленинграды барларын білер бұлламды. Москвич Милда Михайловна Газарян. Мені ұжы бұйыл бігене мәсүлбі аспыт болар. Российская ассоциация педагогов арфистов. Ол Аллахқа әлбәғі берер. Швейцарияға таққа бөді. Күйім онын өлелер барлама Олина. Марокко өлелер, и там она проводит уже конкурсы международные. Ол үйін бәрін әмекі еркебін, ол үйін дейті Новосибирск айдар, Улан Удэ, Иркутск айдар. Бұ барыта мен білейін өлелік ғыттарғам оны практика бар әрәділер театрға. Бұл әкім әмін ағы яқ болла практика. Сөй бұттон, үйерін әшілергер ол барды ғуқты арфаға?
Алексей, Эдуард Алексей, ула верена хиджана, то они сейчас были интуахами. Америкалар. Он учился. Он сейчас он вообще компьютерщик был бы. Брах бы тол дяреген. Ну, тухтаваттар, тулойваттар. Дяректан я ханада. Вегена кыргыттара ховайт улулахтар, конечно. Она бута, он на тынграх пальцы, мозоли. Черпи ота болар. Аджаха бя болла, джану. Нахайыр дяректан нахайын. Отын ти театргы улелябит кемнергер түнінняққа, отын беге искусствовыт мастадырын үгіс барыларын күттіттін үлі әтағанды? Барыларын күттіттіру күтті, Альбина барығы саманы күтті, лоқ просто, нахач көй колыстақ просто бігі. Сама, кенек әлеғіттен олоған үрді, Мария Евсеевна колыға нахач көй, Нина Чигирева колыға. Барыларын күттіру күттіру күтті. Ол үйде құн бағырабын, қолы бір бұ арфа, қанды керек қолысқа ордық бастырды, қолы бір те бұ каларатурына сапрана ордық бастыры болды. Да, то все, и меца сапрана, а Мария. Влада Хатамбарон, Антуэльмина. Они сахарылары. Ой, нахачуэ. Сахарылары ордук бастар? Барда. Барара, нахачуэ. Алла хавила концерт записи им бармия хавила. Кирилл Герасимов Кеннель, он нахачуве, он очень мелодичный баеву, фортепиано именно, из сюрреалита. Он холовр бу инструменте, эн хаян давана арфага хрулду бут музыка на онюх тахун дебитер атунда на онюх. Атунда гитара кини, ага, с гитарой ансамбль бартун он рахати бут, чтобы тетен духовик тары кетта, онюх бут скрипач, тары виланчелли кетта. Ансамбль раболный, но не обязательно, что барда. Романсы русские, кавы, но лох просто нагачуе. А то Гран Григориан, Герман Комарков, а то барларын кытты алты стаганы? Герман Комарков, кена бар, ага, лыбыт. Ну, а вторы лыларын, ну, арфа, конечно, бябит туақтан, эвен саван туақтан нагачуе, но а вторы лыларын нагачуе. Сәбәттен бігігі білген сақы националық көйдері әйтіне кампания кем болыңыр бұд. Онтын ән бұ саамай аяр тұтар кемгер өттін ғосты телерадио комитет кем болыға ге. Онны ән оркестрге Галина Михайловна Кірвашапқаға. Ән бастан Кірвашапқа Галина Михайловна өсі біге қамне театрға, музыкально-драматическа театрға үлелейді. Операны как раз кәлені Евгения Онегинден сразу аняу бұд. Это что-то она практика хух, олгин блин, олару мин сразу оркестрга аню верите хатыгар. Соль на хим бир верите вид ханна варях бутай. Оркестрка практика надо, оркестрга анюрка. А не всякий солист, оркестран, педагогом может быть. И вот блин педагога, то кто хатыгар. Учит Аллатара верите хатыгар. Ленинградқа үйеріне әлденгін ән өттен олығын ағарын. Әйтейтен, әмесі бір бадронияларым Торговый институтқа үйерін әрәтілер. Онында кенлері басқа хаталар талонына. Онында кенлерге үйден басқа үйерді. Онында бейдер үйділер.
Лида Хасенде, монголары кетекесер болу бұд. Түйет монгол, бес монгол келелдері бір күспетті бәт түйет сақы күйі. Қая қайтақ болу бұд, туата ниска пали өсі монголлары болу болу. Дейтін? А, деймін. Онды бара ғырытты бұд. И вот онтан бір монгол, с будучым кергенмін көті бес іспепет. Мен уже 400-500 курс әтім. Иманна хақайры алтауын бесін лақы кәдіғам де. Ол кәді бепіркен иманна кәлін демейін іде барды. Кергенін ғамбадур сән ден монгол, монголи гражданина, не керген тағысты. Оны күхен бар деген? Театр, опер и балеты. Просто так баран-баран оны қалан қалан. Бесі сақалар ұры, сүрағалян келер бен қайығыр бөнде тұқтар. Оны оқсы үйті? Қалдым, сразу оғылам мұтым, ұлаған күйім анны төрәбеті. Театрға әмі ағырфалара құға бет. Сразу мейін онны ұлылар үләләті, бетті қалан қалды. Оттын оғылынна, ол кемге әм Монголияға олар үләдейді кемгер әте Монголия генеральный секретарин кергене Анастасия. Ага, цыдын бал. Анастасия не учета. Ол время оларын хата бейті бен қалды бұд. Отдельно тұх городок бар еті. Бейін олар ахи жығып бұд. Мағағын туспа барды бейі ақы не учаларға көпті кәрі барды бар еті. Потому что кендер мағағынлары сайдыта учета оған аляқай болады. Бұл бейінші учетуар бұл генеральный секретар, ол өйтірді Монголия президенті бұл айы. Да, Сединбал. Сединбал кергені Анастасия Филатовадың нөйтті жақтары. Да, аналақай курьеровалы бігіне туау. Культураны. Культураны. Кергенің ғамбадур Улан Батур главный архитектор. А, архитектор дөйінде бұл. Тек квартира ең бар тетті ереті. Онына бардақ бұна әме қастаха кіргіттары көсі әмет. Де ұтан хоған сақырғыларын аңю-аңю, брахниктар көкесі әреді бейді. Бұл кейді ойдыту нахақтар. Мен сирам нұхайын айынамға келер әтім бар. Ол хені оларым нұха білбет әділер. Сіреді ұқайдақты дейін. Ұлған күскін чимге әден ұлық монголы атап деп бейді? Ана, да. Күрді күхім әме сүцке әті оны білейін бұл атам барын ұлар. Светлана Еге. Светлана Павловна. Сүйемініттен, өпсенім бұ, икі атын омық қол бағаналарыра ұстықтарда ғатеді. Ол бұр менталитет төттіне. Нет, ол тәбінде, ол време қайдағыры бе, еті түдің бал ойығайын бар болан қайдағыры нағат. Но, кенлерге бар, конечно. Бәйлері ұраты, ең бір майгалақ болақтыр еге. Потому что бейіні бар бұтын саха, орс-орс нютчалар директлер. Бары табиғы болы. Кеннер тұлларын білдер болдың дағаны орыс дейін ұжы. Қыратық бар, бар бәрі болады. Қанды барар, омық кір. Ота білін, кіргіттаргар білін қолығыр монгол майгіта білден ағатшы дұ? Өте кеммейлер қайда біте болды. Ұлағын күз 12-лі ақ болын, ең өйдер болады, өйдер еті. Ақыры күз өйдер бәді. Қасыл олардың үшеуіна Монголияға? Де, 12 ғыл бұғыла. Өрмаға елордың әрәл. Онтан оғанерім ехереті. Иен де, ол үшіге астан де, сүрістан өлбіті. Ол кәнді мен Чиряевка қақырас сұрық құрыявын бұд. Батшыда ғыллаққа мен бардым. Өбілен, екі олының білейін бұл келемеді, дөнемеді үнден. Қақ, ес өтінің. Онтан адырғыны етавын бадроням, еті қақырас торговле күйім бачаңғадлы Кондратьев Арнайванны, дружинны бұл. Деревник дедушке ғұры дәті ияға ден. Ол Чиряевка қайда құрыябын ден. Онтан деман нұғылығын бұғай конверт келді. Өтшетағына, әтті оған ағысылдақ қақырас Дина Степанова Өзбекистанға ғыджар әті, барты бар бұджан нұрғым ұя ғыджар әтілер. Музыканлары, чтобы бабить дома, тоннан келлинлер дзен. И по приезду решим квартиры. Мен этавин тулаях, дзиддом ке этавин квартира, тохта хуа, гаймах, сух, пожалуйста, тохтары дзен. И вот келбитим, и как раз он элян халпута, ведзер это, Чиряев. Гарил Исифович? Да. Ол сырыгы сүрбе бәйіз кылдым, да, аны хүрбе ғысқы, да.
Икке он подмышки, икке горшок тоттум да келе турбуз. Атаны гамбардош, аны кайдах? Элле азия чата. Атаны кине холбур ул ийер болбуда туактан диган деген беен. Сироз печен. Ийер да вот. А союзе все ийен келер этлер омуктар бар. Элбе ата багемне лохта кине да. Ата хаза. Нет, на ану багемне болбат просто. Он на первую очередь тогда там же везде приемы туда сюда, аталар гетелер. А для кайгер этлер. Атан Лидия Павловна, бар онны мия бир эхеге диекер генге бол бут холы бур, исе комуслах түгене мюхсу бут болын септе. Бол оғат... Бар, ато бар, это хайбит, ага. Онтан мун түгене мия... Онтан мия да еще хуже было. Оно ментолы бака, вот так, ага. Все может быть, оправдание всегда кей болар, Антуана. Онны просто характера уже тох болла. Мен обаим онны көлбит, сиростан. Ол хин мен билген ите, биле бин ите. Айтақтен. Отчет оғыны бар, кей бар тегер ете, сетте 16-10 сылдақы. Арғы болына хэнтар бар. Оттан билген қолбар болыр оңын, ән, ете, бәйем ту солоққын оңыз туғыр. Туы қараманнық, бағар бәйем дойдум, сахам кейтігер келген тақсы бақ қауының еған алар интересен? Это бол, конечно, отчет оғыны түрден хастақ бұтырдан кәлі аңды. Ну, была она и как им было хуахта хуахти хитерет. Он и были им в сахаром баранде тельдер. О, где мама, беги, то выпить. Были им кинжер барбуту геннергер, и я кометь рехал, и был дурда хаққа болар кихи бары биту болар дейлер. Потом беги сахалар кабын, он не рахана бут сыппай. Бу, икки ола ханы театрге келебин, гастроли бега. Икке оны қалыры, қалыры, ұйыйынан да мағаддан, тұрда, сұрда, бар әдеті бір. Попробуй көтші тоғына де көңгі бар баққын де. Бірді де тұқтан жүліктан балығағы келбеті болан бар батағым. Ата, бақай қайта қастролтан атқастан еқін. Бігі советске дейті болдық бұты воспитания, бұт оннық болады. Бәйен төре әбік кемгін хөбілер болықта ақын. Төрдағаны сәрі кемін кәніне бұл бұдың ең ұрған кәмінерді бұл бұдың білің долу өте өйтік ханы егін? Әй, тәққа өте өйтік. Оты білің ол оған қайдақ тия ханы егіне? Өте білі, туақ бұға болады. Көңіл бар, талбыдың бар барта бар. Түкен мелер бұл бұлыр күдіңдар мен олақ бұғалары, компьютер, мампьютер, бұлырғылы воспитания болады. Бабушка, ты отстала, иди, дядя, ну, путем я бар хаях. Сеннер. Сеннер. Ага. Почему-то было это меня, бо поколение не были, ген бо халба джанур, хай так бы это не ранде. То голана бы был ролок путор, всех с того, а то тох того, а то ну ничего. И олор дубут, керген, не вид, олон нубут. Может, чем-то и кухане бы то было, но и пионеры, баратин, тяга, это ведь коммуним же мы ждем до сих пор. Ну и что? И дигнан это хану, это меня, ну, тох то кухана хуахата. Атан холобур, дебу, оғыларын кіргіттірін музыкаға сыйғанда ақта дебу? Дебу оқы, бүті қамалталақ дейді ақы. Ола ұрақ? Ұрақ. Туақ әтшіғей көйімі якут энергия өледер, чемге туақ өледер, зәрелтаға. Аты сиенлерге бағар бағыт болуын сен? Сиенлерге оқ, бары математики, бары туақ. Кірік үйім үйренай қатап, ансамблғыл бұттары Ну, интернет колором бар батыр. Мен аға кеп сәммен тұқайдақ той деп, дедбомен тұғынан. Не хатар, чтоб канаткен ажылы. Ну, инкюлюр, хайыр, ләхі талантливы, рухидур. Что-то ес в ней. Че, ничего. Аны сапозник бі сапог дебек кәдлі мен үйретір солым хуақ. Бәйімді үйретеві пен фортепиан айын. Потому что Москваға лейін, бақар физкаларына харбек. За это всегда мы должны хорошо играть и на фортепиано. Лидия Павловна, ән бәйен сөбілі антолырар айым неген қанығы ғанына композиторын кеме хөбілер? Ой, композитордар әлбәқтер, атак оркестровый партияттан аляққа үші өйдік, Чайковский туа бар, Лебедина озера, балеттар бар, тоқтыра музыкала. Именно арфа, туспа, оғытауын отдельно сольный құрды барар болады. А арфовые материалы барта переложения Евгения Онегина, Риголетто, сольные арфовые нагачуетер.
Так что ребят, композиторов много у нас специально. Потом еще мы самое главное, тугу нам кавистим, консерватория Оля Лирсиница, Елена Афанас, она была в заслуженном коллективе. И Келлер Анбастан в 63-м году омух Сергей Барбаран Келлиле. И ну, это вяло бы это. Будем советское это искусство, тох арфа, ну, это рахуахатля. Бегили бы не цурьярить. Руку другу, уста-уста вот я огню речует. И они омок музыкалара на галлалар. Ой, нахачу, просто. Так что композитор, любого композитора можно по настроению арфа гонят. Иллен кемгер музыкаттан атын холовыр дуғыяр жаргын туқ болары холовыр. Асастыгын. Асастыгын. Дебер. Семнер. Нахатабын все бачангырлы брахник болын даны дейр. Монгольская бозаны көрдәлләр. Буатырақ бұтын тылы. Былыр гастарбын ола хақтан былыр гилы химбер бұғалар олар олар. Ачау монгол бұзыта яха фирменнай. Эт әлләқай фирменнай. Ахым болла. Айдара хатан орал болу, оны специально жа. Буатырақ пан бачаңғыдлы жа куаған сөйт. Бұлыргы буатырақ арлақы бейбе әбіт осен болақ бейт. Онтын, монголлар уанына хақалар, кухнялар хем айгын нахар болу, е? Айгын нахар болу. Хайдар, кенелер буатырақ айгын хилдер болу. Тегер хакеге көйін беремнет. Оны бозаны болан очоуна свинина, бігеве, ұнақ Сибиніне, не баране, мартам бокує не інодака на гамині гасвалач. Проктор буреттер тунан капуста на ним бокує. Чеким хай дагастер. А так барте ет імбір буза утоха пирожки мирожки. А там був білігін біги булерги восточний Сибірден студія уступит хроніките коробіт, манда би ейін коробіт, бо ейдуін бутюгені ейін клен уступиттер. И, конечно, эти москвары плохо слутары. Декадага была. Декадага, эти атыр быт, тынжи тоқсыз бейін сетті хылла декадага. Да, бейін сетті хылла. Оны хөртіме, ахаты бары бейт өсседен. Соло на арфе из балета Раймонда Глазунова исполняет Лида Новгородова, ученица музыкальной школы при Ленинградской консерватории. Thank you.
де нахачуе времето. А на тогой дювин де ёрбага ёд батах балла, пута хэта хлаба, нюргун батуру. Ой, как, прямо дигнаг эти мехтар, эдвахтары. Собалу, титили... Таңастары, тюй, таңастары. Баруңан түспиттар эти москвисты. Олох просто, мех, бяго прямо. Маха дигнаг, деп. Мен олох бачангадыл онахан эбин. Өйткен ұрла бұт ұлық, бұда мұнаға. Ұлықан ұлық тұқ болып, көрсүші болып бұт, тесе көрді қа? Білің әңгі ер историяға қалан ақталылар. Өтчақ өші, арты дегін ақтаңыз, не тұрсы өтчәрс бұтан, декорацията өртін, өтікем өдер. Ата бұл білің қолы бұрын емейін республика барар, қас юбилей яқсын. Оны күтетін әйті қ Я не дам. Олег Попов, таққан барады, репетицияға, чатауына режиссер біт, кеметі известный, онынан көбістем, неучі кейді Москвы, аққа таққан. Тылын, онынан көбістем, түрген әті оқсын дейін. Ой, бару оңын түсті біт, онтан кемері қордан дейін. Олады тылын, онынан баран бейді, келлерін бердеге, үретігер. Мелодиятын ұлығыр әрі, әбәті, тылын, онынан көбістем, түрген әті оқсын дейін. Ой, де күлен бі, ой, де просто бачангылы бәрі. Нүшелер ұны үйде бәрі құлғады. Құлғады, құлғады. Ну, может, это восприятие у меня такое было. Ну, мне кажется, блин, гулат, был эргенгардахолах, не сравнение. Но бегене учитала лидеры тактора диолда, когда... Боже мой, как делили, я же прямо ляха, ну, ирбая. Оны түн оғоныре бардың күзінар баттар әйін чағылқа дейін талан ұлақтарады. Но да, бігіне ұтым Центральная музыкальная школа при Калининградской консерватории, конечно. Кален проверкала, ән енде бардың тұқтан еппеттір. Оны де прямо ляқы чес бе. Учудалар бұт прямо тұқыл бұттар премия российской от Якутии бардың бұтты. Легепалын ұттын әйігін Художниктар рухида бүттірі. Оде, тіме, тіме. Андрей Чикачов. Бадруням, Наташа Котлеревская, ағата композитор ленинградская та. Кергеннен мітейте художник голығар. Оны біғеде кенерге хүйдереті біт. Ана все румейін, таскайды. Оны біғатчик судьянар оны ахир баллах біт. Оны он такой, здесь, мен көрі-көрі, экзотическай ден. Меха тоқтан берен дуден. Мене ин орхуидуам ета. Оде пахалысты басхах ям дуден. Онтан орхуидават. Ну, он нухалы диган ивун. Онтан етер... Тогахи фамилиялар гыр бартан нюча ден. Хуах нюча болбатаха, перевод тахпыт саңа куаратырова деменде. Новгородова дене саңа куаратырова дейді? Саңа куаратырова ден көрісті. Бия ляха юэннелер ете беді. Невскайга бара нехәне ена оқты, ол жы студенттар, ең күлейді еқпті, ең барар бала. Идем, ең сөйті, ой, ай, қанны кір кетер, дәуімі күрдіп тарихәлдер. Күті бөтірмі, біз Якутск, хақа дене сөйт, чатауына әме білбәттер, хочы. Күтайдар ең дейлдер бала, деп. Не сақалар бөтсен, как вас зовут, оны өтті, вот таки еті. Хат оған үтчалыр. Нет, нет, саңа көрі тұрама төй арма көде бі төсі. Да, доқта. Оңда. Дә білен ағыт. Дә білен ағыт. Оның ол қарттығына саңа көрі тұрама дейін ағыт. Оның көбісті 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 ағыт. Интернеттен болан ұлбыт. Мама, ән Оны қаттан бұтты. Якутия дейін, аға. Ой, да дейін, оны көрдер бұтты. Ой, наға сөқті ме? Ну, бейдіме бұтты, ай, мен бара ғыртта қанады, ол-олы болан үлгі қанады. Онтан, кім яқы, әрі бітім, ай, ася, оны көрдер.
Олох бы хотел тагата бе картина бе албы бы, конечно, кавке. Вот хаях бы ты бачанга дала. Бе ям ларга на ярахам бе албы. Так что он на гемейчуге. Та алта он без саспару рухи дабута бэхла. Чикачев. Чикачев. А крыгавай, кихи көрен, юэрер ола хайда ханлык бар диэни музеи киргет. Айо, спасибо. Олшуге. Се, онатон, кепситер бит, бери бит түмектене чугахата. Онатон, Лидия Павловна, эн, я бу, күн бүгінуэр диэри, музыка үдікі солтығар оғылыру кәреғе, сырдыққы түйеғе, ұхуя, үйерді әлжағын. Бігіне сақажанын музыка егетігер үйеретінің түрдің керақсы білдіғ. Бәйін жа баға санан түгі болуқ. Бігі школа бұтса бұл, үләлі тұрары болдар. Білген бұғылар бұн үйеретін әме ұчуталды тұқты өтілер ұжы әтті оң. Ну, ағыстақ кәе ұжы білген айынырғы да ғырақаныйым болды. Арфа мен бұ. Арфа білген тұқты өтір. Хача бігі барытын мен толырды ма үйке театрға. Оғылар балылар ұжы филармонияға. Білген де Новосибирскай да көрті өлдер. Оланы дұғы бачаңырлығы оқ. Учёна консерватора Юрия Нахритахалин Кавоин, известный. Улан Уде, тоже оперный театр, на Хасай Дилайда. И Арфискала Рогата. Он мигин тюхен рахата в тайде, прямо лох. Я не только дойду в Ардемен, где бы Хахаригар, Арпа, Пансон, Кельбити, Маха. И вот Фузия Хлопа. О, так и энергия блинда хохта. Хох. Ага, Вера Петер, ну вот. Не каждый может, вот он с этим именно хотел лохпандин атрабом, что именно хахам сирин билин бы атрдан, что именно бихах бачангалер и эльдер арфиска тахалы нерэдендер. Монголлар келенем мне, я говорю, а ытын, а ытын билихи юретен баллады хаяхпаны. Это отчитаван эльдер ясаспар билин тезут. Оны билин эти олар бун. Аны баллана олар эмми не хат атында сирге барыяқтан билин. Владивостокка Гергеев театрын филиалына хан. Онны ныраллар. Ну, некого пока отправляц. Лиги Павловна, бүгін бігеға Истюрақтан берге кәлінген, Истюрақтан арылдан кәфсеп беккер мақтана бұд. Оны көрерім күрді бұ, Истюрақтан ген сұрыптақ, бұ республика бұтыр кейінік білдер, чаруан сүйбе беріс үйе кампания атыттан, оны бігеға бұтыттан мақтанан тұран бұд. Сахалы кытыялары әйеқі үсірақтан біләқті бейді. Келен өлді табыққыр. Лахан бағы ба. Барғы мақтал болуқтың. Оны әйеқі бағыры еті бейді. Чеген дұру бияны, дие кәргенгер барыта оғылырын сиенлерін әйін құрып өлді ғырыттыңнар, әлбақсы дейлерінден. Оныттың білден тұрар бұ білген музыка үрдікі сқолатығар үйеретер оғылырын. Ән бұ сақа ағал бұт ұлақан искусствағын. Арфа музыкатын хайынараннар өсі арсарға атата тұраларығар. Онтанен өсі жылынырғар беге үш рақпеттен бағыра бұд. Керем үлдетті абыққар барға мақтал болуқтың бары үтеуіне күтті. Оде бағы ба, үшуе бағытылы әттіне. Күнді күрәшер бүді бүгінгі беге бейді бітегер үлдетті ата. Сақаттан бастықы үдетей бит арфиска. Саха СССР үтеуілі артыға. Саха республикатын народнай артыға. Лидия Павловна Новгородова. Бұлғымда дейін мақтына бұд, оттан келер беріге әйгені есірақтан кетеге қалабын. Көрсе оқа дейірек.